Төһө даҕаны бэс ыйа үүммүтүн үрдүнэн Саха сирин улуустарыгар халлаан туруга араастаһар. Маннык көстүүнү урут климат сылыйыыта диир эбит буоллахтарына, билигин күн-дьыл туругун уларыйыыта диэн ааттыыллар. Анал идэлээх дьон айылҕа туруга Саха сиригэр эрэ буолбакка, бүтүн аан дойду үрдүнэн уларыйар диир. Голландияҕа биллэ тиийдэ, Соҕуруу Африкаҕа кураан буолла, Соҕуруулуу-Илиҥҥи Азияҕа сөҥүү түһэрэ үксээтэ. Россияҕа эмиэ күн-дьыл туруга уларыйар. Ньургуяна Егорова матырыйаалыгар. Дьон күн-дьыл туругун сылтан сыл муодарҕыыр, ол эрээри былырыын да иллэрээ сыл да көстүү маннык этэ. 105 сыл тухары улахан уларыйыы буолбата диэн климаты үөрэтээччи Александр Кононов этэр. Самое главное причина диэн туох это парниковые газы диэн. То есть углекислый газ, метан, эбэтэр оннук курдук газтар. Ити улахан баа кратердар үөскээн эрэллэрди. Ямалга эти тундраҕа упсайна. Күүс тыһынча хылыннара түөр ол иһигэр мерзлота иһигэр хаалбыт метан бу билигин хаҥа тахханар. Аны ол метаммыт үөһэ таххан ол туохпутугар атмосферабытыгар тиийэн ол парниковай эффектин үөскүүр. Ордук 60 сыллартан индустрия сайдыытын кытта күн-дьыл хаамыыта уларыйан барбыт. Холобур, тохсунньу урукку сыллартан аҕыс кыраадыһынан сылыйда. Дьокуускай анныгар 100 минимум 100 биометр мерзлота Дьокуускай анныгар. Например, эти биһиэхэ ити Чокурдаайын диэки, Черскэй диэки, Тикси диэки почти полтора километр мерзлота. Оно оччо улахан мощный мерзлота уган хаалга диэн биһи пока куттаммаппыт. Ол гынан баран үөһээҥҥи өттө, конечно, уган эрэр. Эрдэ айылҕа аномалията диэн ааттанар көстүү сылга.